Biyag di tao. Eh, honey. Uman arabi ta. Naragsa ka kadimutlaan. Tanalpasan ti kasarta. Unay-unay, Manny. Ay, ayatan ka. Ay, ayatan ka matunay. Sapay ko ma, tanaragsak ta iti agnanayon. Yat sapay la ko ma, tamaadaan ta dagos iti anak. Kasla maputang nga ang gano'n. Unay lakit din to'y ubing kan napintas nga asawa kaya. Hindi kagbutbutan nga. Kabakilam tayo ta. Sikapay. Kabakilam tayo na. Uray agsasarunong nga inam ti kas ngay mabalin. Langam ngamin ti pangganakan. Kasla diyak kabakilan. Ibagbagada ngamin anarigat ka no ti agana. Wala, tadi mo pa'y napadasan. Di mo dungdunggan ti bagbagadakan ka. Basta ti mo ulam iti panunod mo, mangbukal tayo ti dakila pamilya. Iso nga nga anak ti kayat ko may pasngay mo, Eli. Talo a lalaki, ken talo a babae. Anya! Eli, itata nagkasar kayo di ti anak kaw. Masapo la tulungan kadag iti anyaman at trabaho na balay manun no talon. Masapo la tulungan ti anak kaw. Tagasawa kayo. Isungag pinadam kay garo di ti amin na trabaho. Iti rigat kan kinawa. Kanayo nga kuy-kuyog kayo Wantantang. Sana gapaw tagasawa kayo. Kaday talagin ti dati kukuan niyo. Aggagat kayo. Tapno dalamutin niyo. Kain may saganaan nyo iti masakbayan dagiti agbalingan nak yung tao. Tatang. Aganos ka. Tapadam mo ta marigrig at nakiasawa. Ay, sinayang mo ti kinapintas kan kinawin mo. Hitay ko mabaknang ti pinili man damoy langam. Saan na kasi ti anak ko manalon lang. Marigrig at langarudan. Adapay idagnan. Kwarintanan. Idinto tasika ke 18 mo lang. Patpatgak unay ni Manny. Nga uray adayo alaklakay nyo siya, tatang. Sapay la ko mga rodag na nayon day tapa ng ipatagbukang kwala. Sapay ko ba? Tasan na mapulanan mo nung matawanan lang. Tanay, ubing ka iti tawan mo nga iten. Ado pa iti pagbaliwan ti panunot mo. Mas dawa kami iti anak ko. Ako namlan may bibusan iti babae. Kasi ka anak ubing ti pinili na. Tatang. Sige, agrupot ka. Tanay, nakapalpakan. Surutan di asawa mi di talon. Hingkag paraspas iti tambak. Tanay, panagtatalon man ay. Manny. Oh, apa yung may ka dito talon? Tulungan ka. Ay, sana yun. Agawit ka ni Jibalay. Baybayan na kung dito. Agawit ka, tanay. Diyak kaya tamapanog ka. Kay-kayat kundi to ngam iti balay. Tamabanog tilapayag ko iti kadadeng kinitatang. Paspasin siya mula ko man ni tatang. Nangiwat at talaga. Kasi dyan na dyan. Timadi, agkakasakit ti magbagana. Noan niya ti kayat na nga ibaga, isawang nalatan. Di na panunutan, no makapasakit ti ibagana wano saan. Ala, pasensya mo. Bayan, nakasaritak to. Ay saan taamangan no ko na nagipulungan ka. O sige, tulungan ka lang tan. Duwatan nga agparastas. Kumuyo kay Jaylee. Intay lang ko nagtinapit ko tarong. Parya, yan kamatis. O sige, sumurotak Manny. Diyak kayat ti agyan dito balay. Sumurotakan ka. Mapantaro na. Kasla kayat ko pa'y lagi agawit ijay lugaran. Sampay lang nga ita. Tado pa ti trabaho iti talong. Numalpas ti trabaho sa tagbakasyon ni Isabela. Kailiw ko maminan dagiti dadakkel ko. Uy, mawatan ka bakit? Bayan, numalpas ti trabaho iti talong. Mapantay di Isabela. Ipan ko matlay jay syudad dagiti daduma na tangain lakong kanyak Manny. Kunak man no inla ko yung tipis tuyo ijay nana. At dapay lang.
Inrekap ko lay di iti sumagmamanuapulan, tawan makasangong agbantay. Ngamitata nakalpasan di anak ko iti panagadal na, ngamawan pa'y matrabaho na. Iso pa'y latag bambantay ijay, no kastoy nga da, dito'y laon yun. Talaga sana na malapdan ti panagbak ng yun, Ana. Gapoy ti kinagagadyo. Saan man? Aywan, ang mga nuadaan mo mamatangtanan nga agbantay ijay pestumi ijay bagyo. Pasaray anda nga mintilakad di anak ko no maminsan. Sige, Nana, ibagak to. Saan anadagsan ti trabaho na? Agbantay lang iti pwesto. Kad siyempre, aglakumuten kadagiti lakok ijay. Oo, Nana. Ibagak to no damay rekomendak akalugarak. Masapa ka mapanadya talong tatang. Tani, ado pa ti aramidak ijay. Asawam ngay. Ayan na. Itugot mo na. At numalpas sa dagos ti trabaho mo dyan. Ay, ako saan ang tatang? Taglaba. Ubigan na. Kapikpiksaan na. Iso nga di mo ruwaman. Agsin senyorita. Pagtrabaho tapno may ruwam iti trabaho. Sa bali tipyag na di palasang. Kan ita tanaasawanan. Masapaw, asuruan na ti amin na klase ti trabaho. Takas na ti pagwadan nga asawa. Tulungan na ti asawa na. Saan laday tagitay-taya iti dakulang na ti kukuhan na. Itan, taldaw nila. Agawitan tayo tamanganan. Ay, agbati kan tayo itong madamdaman. Tasyakla di agsublit iti talunan, ha? Ay, apay, maditirik-rik na? Nakamisuot ka, may? Nagrigat ti trabaho dito talon. Agbilbilag ka itinit. Makabanog mat kayang ti kastoy. Wala, pasensya kan. Amo ka di ka na irwam iti trabaho. Bayan, di kan itong sumuraw. Agtalinad ka ijibalay, wen? Nagtalinaad ak mat ijabalay. Mabanog mat tilapayag ko. Gaboy ti kinaranran ni tata. Iso pa nga si Manny. Palubusan na. Tenak manggad ijay syudan. Anya kumangit ipanggadam ijay? Di nga ibagbagan ni Nana Feli. Dagat-gatang itilakom anak na ta. Di mat agsapsapol iti pagbantayan na iti pwesto na. Ay, kaya't nakapanawan. Please, Manny. Palubusan na. No talaga napatagakan ka. Pasyan na. Sana bali, takwarta tinak sa pulan. Matulungan kang agsapol iti kwarta, Manny. Iso apalupusan na. Pangaasim ko, ma. Makapulan na nga di nagawawid ni Eli, manay. Linawas mo nga gawawid no kwa. Inawagap iti kalman tatang. Makumikum da ka no. Awan ti agbantay ti pesto da na Feli. Tanapan ka rin di Manila ti anak na. Awan ti man sublat kan kwa nang agbantay. Ikaw masarungkaran sa paminsan ni Bagyo, Ikaw masuk na lang di asawa. Wen, tatang. Lepas at ti trabaho ko iti talon. Kuyugag to ni Nana Feli. Numapan iti syudad. Ala, umay ka, Manny. Dito'y ti pwesto dito'y. Ni, kakakarya. Si kamot ti anda dito'y pwesto. Apay, ayan ti agbambantay dito'y. Ay, kwa, kaka. Rimwar mo't nagitidwa. Binilindak nga agbantay dito, Takunada mabit dalang iti papananda. Gamnay, upat nga oras ang tinapalabas ng mawandamitag. Ala, agtugaw ka pala, Manny. Agyaman na, Nana Feli. Ay, sige tayo malati wakbi. Di tayang ti kwistok, Feli. Ay, at gayang tinaglakwak kadagiti natagyaw. Sige, panawang kay bye. Nana Feli. Asino ti kanwa ti asawa kang agbambantay dito? No daduma, ti anak ko, naawan lakat-lakat na. Duada nga agbambantay kini Eli dito'y. Mala orayan tanda kiti dua. Mabit lang nga, gumatangak iti kape. Tagkape tapay lang. Pangururayan ta kada Eli kan ti anak ko. Sige, Mama. Ada pa napataga pa na. Mangan ka pa ay Alden, anak. Tadaginatan ko akanan tayo kadamani kan Eli. Sanan! Idiyan mo ti panganak. Nakon.
Oh, sige Manny. Eli, mangan kayon. Kalpasan na. Agawid tayo ni Balay. Tapno makita mo ti Balay mi dito'y bagyo. Eli, nagkapuan nyo kini Alden. Apay nagbayag kayo. Napnapanan nyo. Kan apay adimi makontak ti cellphone nyo adway tay. Kwa, nalubat na giti cellphone mi, Nana Feli. Napan kami nagkatang iti masapsapol ni Manong Alden. Kasta ka di. Oh, Manny, mangan ka lang. Di kag papain. Ituloy kong tumadamdama ti mangan, tada pa'y gayam order da iti pangira pwesto. Ay, nalipatak matan. O sige, mangan ka lang, ha? Eli, ipakadak ka ni Nana Feli, tagawid ta pelayan. Agbakasyon ka, oray dua, talungal daw. Ala, saan ang mabalin, Manny? Awan tagbantay dito pwesto. Agsublimanin iti Manila ni Mang Alden. Basta, takpay mabalin ka agawid kita, Manny. Iso apasensya ka lang kumanan. Sikapay lang ti agawid. Lukas ta, agawid kan barok. Uwen, nanakariya. Si kagayam ta asawa ni Ili. Kunak no balasan day jay. Adamagayam asawa na. Wala na. Naklakayak nga ama ng ti asawa. Wen nga raw, nadlaw kumaday ta. Ngam among baraw. Antay bagakan ka Ngam di mo la kuman ibagbaga asyak tinangidanon kan ka. Apay Nana? Ay naaagwarwara sa dito ayan may nga da relasyon da asawam. Kanda anak ti amo na. Nakadkadlaw launay. Nududuha da iti pwesto. Ay sos, ati da pa'y atagasawa. Grabe ti kinalailo da. Kanayon ti ruruar da. Kanayon ti panagkuyog da. Anya? Nagalas mat adamag daytan. Agam sige, bayam ta kasaritak ti anak ko. Pwen kak nupudno dayta nga indanon dakan ka. Agyaman ang Nana. Kahit nasaysayat siguro no pag-awido kong ti asawa. Ikuyog ko nagawid. Sino yan tinagatal titila na hagararamid iti istorya? Naglailo kayo kanuno dudwa kayo ijay pwesto. Apay, ada ebidensya da iti kasta nga ipagbagada? Ada ipakita da nga ebidensya kada kayo? Awan madkit di iho. Lagayam. Di ka man basta mamatpati iti mangmangyagyo mama. Kan may sa amuyo mo't nga da girlfriend ko. Apay kung makatutupak da ijay nga ili. Kat adda asawa na. Ha? Sikaman mati kasahitak ita, Eli. Sikaman ti mangibaga iti agpaiso. Adda relasyon nyo kini Alden? Ni, awan Nana Feli. Ay, ala. Tangay awan ti mga klon kada kayo iti kinapod no. Masapol apag sinaan kayo lanta. Ha? Nagpagpakaasi ni Manny kanya, Eli. Pagawidan ka kanon, ngam oray di na imbagati kasta, talagang aramidag matladay ta. Agawid kan, Eli. Tadyak kayatan di kastoy ang mapaspasama. Ado na yan ti mangmangag ko. Ay, di kay mat mapambantayan. Takaaduan mat ti aldaw akaadak iti laon yun. Ngamjak ninamnama akastoy ti mangagak iti panagawid ko dito'y bagyo. Iso nga ala, sapay ko mga rood tawan kinapudno tinaidanon kanya. Iso nga agawid kan Eli. Sakbay ang mailawan ti anak ko. No, palso ti indanon da kanya. Nana Feli. Oh, anyat sangitam Eli. Masaya nga anak lang amin iti trabaho dito'y bagyo, Nana. Nagsigbat kayo. Kontento ang iti sweldo. Ngam kasto'y matan tinapasama. Kapula ang itinagatal adila dagiti man nakibiyang atataw. Por delikadesa, isungar aramidag ti kastoy Eli. Nawan kinapudno ti bagbagada kanyak, pagyamana.
Ngam pumanaw kalangan, sakbay ang mailawan kayo iti anak ko. Diyakon magustuhan ti sasawan dagiti tao kanya. Pasensyakan balasang ko. Awan ti naklunda ato, Manny. Kasta ka din, Nana Feli. Juan Manny, ngam sana bali, tay manugotan ni Eli nga agawin. Adi amanak Nana Feli. Kahit sapay ako tawan ti kinapud no ti sayang guseng, may papan kadagiti dua. Day tamad ti daw dawat ko. Sapay la ko bata kasta. Tagpadadamat nga awan ti naklod na. Manny, honey. Apay, mamati ka kadi iti indanon dakan ka. Awan ka diti panagtalag mo kanya. Sige, maturog tan tarabihin. Di ka kadi mailiw kanya. Maturog tan ko na. Makaturturog ako na yan. Dad! Apa yung magpakwarta, Ilay? Masikubak, tatang. Anya! Dana. Nangalalami ti sikog mo. Akin putot iti dayta. Ni maning anak yung tatang. Oh, ngata! Saan na siya pinagtao ng tininawam ita? Manny. Inaramat ko ti utog ko, Eli. Ingagarak ti sana ng sagit kan kamanipod simbang ka dito'y balay. Tapno mapanag nakatikinapod na. Ita, masiko kang agpaisan. Ita, ibagam asyak ti amala ita. Manny. Ibagam no sino ti talagang ama tininawan. Pakawanan na ko, ma. Nagpasalakan ka. Pud na ti atap yung may pupad ka na kami kinyanin. Isa ti ama to isiko ko. Makita mo. Inaklon mo mutlang ang tinagpasulang, Eli. Nagputangak ngamin anang aklon iti kinapudno. Isa pakawanan na ko, ma. Pakawanan na. Apa yan, aramid mo ti kastoy, Eli. Apay. At ita, naimpake kami na nakagawam dito'y balay, Eli. Pumanaw kan. Manny, ikan na kumapay di may sagon daw ay nagbalbaniw. Pagkawanin na kuma. Lading idag. Gamsa nakaskari na tinaramid mo. Nasakit tinaramid mo. Isungag sinatan. Manny. Di mo idaldal ti bagam kanya ka. Tamumot nga da GF ko. Saan ka di? Ngam kasanon ti si Kuko. Suportarak. Lukas na ti kayat mo. Itad ko ti pagrabungak iti anak ko. Basta dya kung kaya ti makisinobyan kan ka. Tada nobya. Kan tulagan min ti kalasami. O sige, dita ka na. Kasano apaitan. Kasano kami iti si Kuko. Nagmay sa ako namang taripato iti anak ko. Pakawanan na ko, ma, Diyos ko. Gapay ti gastoy ni nararamit ko. Isuro na ko maitirumbang naramitan. Opo. Biyang titaw. Nagamamuan nyo itinobiyam, Dani. Katrabaho, mama. Kanya, Napintas ka na simpat ni Mayra, mama. wan, napintas, ngambalo matlakas kan ka. Kantirigan na, at dapat may sanganak na. Awal makita kadakas iti dayta, mama. Adda, apay, di mo mapanunot anak ko. Biagam ti saan mo matakap-kapin ano nga uping. Mama, at may sang anak ko. At damat may sang anak ni Mayra. Agpada kami lang iti sitwasyon. No makinobya ka, Jay Balasang, saan kat apadam a single parent. Narigat ti kasta, oray ko man, no awan anak na.
At least, nubalasang ti asawaam, maipamaysa na ti atensyon na kan ti anak mo. Ni Mayra ti ayayatag, mama. Basta, jak kayat dayjay aparakan ka. Ulitat, Dani, balasang ti asawaam, saan kat apadam matlabalo. Nasakit man para kanyak. Ngam na say-saya at siguro nung aswasan tanti amin itinagbaatan Dani. Anya, apay akas tamat ang tibag bagamera. Kunak man no ilaban tati ayan ayata. Kunak man no ay ayatan na. Ay ayatan ka. Ngam, jak mabalin nga idaldal tibag iti pamilyam. Saan ka welcome iti pamilyam? No kasapulang nga tarita. Aramidan ta. Tapos ang talagang sina. Ay ayatan ka, Mayra. Ay ayatan ka, mat. Ngam di na kaya tiinang parakan ka. Awan ti maaramidan ni mama. Siyak ti masaknan iti na ito eh. Saan nga iso? Basta awan ti sumuko iti ayan ayata. Pangasin. Anya ka din tayo tagararamidan, Nilda. Saan nga ubing ni Dani? Tapno inak-nak mamkiti. Ay, basta, jak kayat apada na matlabalo ti asawaan na. Uray ko man, no awan anak na. Katuray mo't ni Dani. At amat may isang anak na. At least ni Dani, talalaki. Ngam ni Mayra ngay, babae. Oy, anya kumamatida kasi ti daytang. Basta man, Jak. Ha? Ni Cecil ti kayat kong asawaan na. Mo talaga kayat na ni Cecil. O di pala ko mga inarin na. Ang mawan sa matirik na nakangkuhan na. Tadi na pulos inarin. Tamabain. Anyat ang buom. Ang mga nuday jay Amayra tinagarom iti anak ta. Anya? Iso kasaritak to ni Cecil. Naimbag day jay tabalasang. Kan anak ti amigak day jay. Kaalaak ti nana. Balasang ti asawaan ni Dani. Saan kat analasang. Out of town kami kin ni Papam, iho. Iso mabati ka dito'y balay. Kahit ti anak ko, mama, ibati o ka di? Ikuyog me, tadamat nga ron trabaho. Manual daw yun iti papanan niyo, mama. Duawan no talungal daw siguro, iho. Okay, mama. Saan ako na sumurot, Nilda? Ay, sumurot ka. Ang sino ti agmaneho iti kotse ngay no di ka umay.Ag-commute ka lang na. Ibati mo ti apo ko ta. Tasyak ti mga wawi. Ay saan? Kailiw ko ti apukok no jak makita iti sumagmamanungal daw. Basta sumurot ka, tasika ti agmaneho. Rabina, isat daw. Maturog ako. Rabi, ang madapay lang umay. Sino ang talay tayo? Tindak man kita. Sino dahi ta? Siya, Dani. Ha? Boses ni Cecil. Mapay nga ta. Umaya ko man, Dani. Cecil, napartag ka. Nakainuman lang. Abay, anyat masapol mo. Ano ba nga? Importante ang banang. Si, sumulat ka nga ron. Dani, madurog ako dito yan. Ha? Diyan kayo tagaway dito ba yan? Hindi nakarakupan. Ipatan na. Dani, hindi pa lang nga kaya kakin. Hindi ka man nalang maunay yan nga pudno kanya. Kasi nga turut kan kaya pudno. Ay, ayatan ka, Dani. Aniya. Ay, ayatan ka ko na. Anyanin matasubat mo ikidata. Lading itak. Gamadang kaayan na yan. Cecil. Basta ayatan ka, Dani. Ay, sagot ko di amin ko ka. Kasi pumanat na. Itikinapod mo ka. I love you so much, Dani. Cecil. Good morning, honey.
Sigurado nga ito na may apunan. Masigugak nun. Anya? Masapol nga ikasanak, Dani. Oo, agsaw ka mo na. Saan apasig asan na ay tisong subat mo kanya? Nakabaso laki rin mabyak. Awan tinagpasulang. Tasaan mo nga asawa day jay. Malaksit ang no asawang tisong. Ngam nobyang baylang. Kasama ka tala ito yan. Dani, di mo ko na ang adinak ay ayatan. Lagi-lagi pa. Saan laanam na minsan di pa nangibalikas mo kanyak iti I love you, iti rabi. Namin adu-adaras di pa nangibagam iti I love you kanya. Nakarecord day dyan. Kaya't mo, tayo pangagkakan. Anya? Nakarecord? One. Danggam, tabilangan mo namin ano nga imbalikas mo ti I love you. Ay, sana na. Di mo ipangag. I-delete mo kit din. Ay, sana mabalik. Diyak i-delete, tapamanik-nik ko day dyan. At talaga nga ay ayatan na, Dani. Makamunitan. Basta agtaraytan, Myra. Saan? Ikasan mo day siya, babae. Tandang napasama kiti nagbautan niyo. Diyak ay ayatan day dyan. Sinulisog na lang. No talaga napudno ka kanya. Saan ka basta pasulisog iti day siya, babae? Myra, sorry. Pakawanan na ko nga. Nalaka ti mangibagay ti sorry. Ngam narigat ti mga klon iti naramid mo, Dani. Nagsakit tunay para kanya. Sikat yan. Agsinatan. At napasama kiti nagbaltan niyo iti day siya, babae. Sigurado di nakansardangan day siya. Nangrunan nagsikukan. Myra, sikat yan ayatag. Waswasan tanti amin kadata ko nakmat. Agpapakasyak. Agparinto mga itisang wana, Myra. Ikan na kumapay ti may sagundaway. Diyak ka ba lang ti may atayokan ka. Sikat yayayatag. Ladingitak. Ngam na ito'y langan na ang mukha panguspusan. Tap naguli magmatan ti panunod ko. Ipamaysam lang ang atensyon mo itinay dya, babae. Agsinatan. Ay ayatan ka, Myra. Di na kumamot pa sakit na nakastoy. Siyak ti rumbang ang mangibagay ti kasta. Ta siyak ti pinasakitam. Narukup kagayam. Isumagsin na talangan. Myra. Papadam nga ruta, hindi ho. Iti balay ti ngayon ko, papa. Kasanong ti trabaho. Pumanaw ako niti kumpanya pagpapayak. Sumako lang iti sabali pagtrabaho. Tadyak kabayalan ang masaksakitan tungkal makikita ko, Myra. Iyo. Basong ko, papa. Tanagpasulisugak. Ket kasanon ni Cecilanag. Kasanon magsikog. Bastawan pala tiyang mukhang sumbat ita, papa. Agpak niya ko lang. Tap na makapanunot ak anay bag. Makitam ti bunga ti aramid mo, Nilda. Aramid ko manan nga. Di kagin ti di amo. Amo, nga nagtulagan nyo na itaabanag ka ni Cecil. Anya ko matidakas iti daita. Uwan, nagbaligi kayo iti plano nyo. Ngam kita ti bunga ti aramid nyo adwa. Pimanaw lakad nga rudan dyan akta. Agsublim tumot lang day chay. Kasano ka masigurado, Breta? Basta, agsublim tumot lang. Nang runa no agsikugan ni Cecil. Pag naudakon ni Cecil dito'y balay, imposible asaan ang makonsensya yay anak ta no agsikugan ni Cecil. Agsublim tumot lang day chay. Kat pakasarandang ni Cecil. Hello, mama. Agawid kan dito'y balay. Masikugan ni Cecil. Anya? Agawid kan Dani. Pangasim. Masik ako makin ni Cecil. Agur-uray dito'y balay. Lading ito, mama. Diyak agawid. Suportarak ti ipas ngayon to. Basta diyak kaya ti agawid. Tasaan ko nga'y ayatin dita babae. Masikugan ni Cecil. Pakasaram, anak ko. Basta diyak kayat.
Itian niya aga po ngay kasar ko. Kadyak mo't ay ayatan, mama. Imposible nga awan reknam kan kuana kat adda na pasamak itinagbatan nyo. Sinulisog naklang, mama. Ulitan. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko iti putot ko kan kuana, mama. Ngam jak mabalin nga ikalaysa. Tasaan ko nga ay ayatan. Naipas na ikon ti anak ta. Ngam talaga ka di adinak maayat, Dani. Nadingitan. Jak mapilit ti bagikses. Tila ang anak ko ti makagapo. Doa pa ngam umyanak dito eh. Nagrigat gayong ti aguray iti awan. Iso asige. Jak mabalin nga ipilit ti bagi. Pumanaw kaming iti anak ta dito balayo. Ang sublikan dito eh. Di kang danag. Jak ipaidam ti anak ta. Nawaya ka na tamang sarong kalakan ko na. Ha? Dani? Wen, siya naman. Sinapsapon ka. Di na kalipastragan. Ay, saanan? Dito yan niyan tili daw di pagsalitaan ka. Apay nga da ka. Ang mga numaamon ta asawang nga da ka dito eh. Saan ko nga asawa na niya eh? Pimanaw ni Jibalay. Please, Myra. Urnusan ta ko man ti aming kadata. Tawanan ti lapad. Pimanaw na niya Cecil. Lading itat, Dani. Ngam, ada na asawak. Kat masikugak pa yan. Agduan abulan. Anya? Umandanin ti pa nagkasarmi. Kat mo kayat mo ti tumaray. Umay kanto. Welcome ka amang saksi iti pa nagkasarmin iti nobyok. Anya? Dani, iho. Gusto ko man day. Nabartagaan. Itay ka pa'y lang akin inuman. Abay nga, sukat na. Di babae nga, ayatay ko, mama. Abay! Iho. Manang una. Saan na ka nga ay-ayatan ni Mayra? Iso anak ki asawa iti sabay. Ay, tenang ni Mayra, mama. Isuti. Kaya ko may kasar. Ay, tenang ni Mayra. Apa yang gusto tinagtungtong palan ni Abay! Rabin, nga bawan pa ilang tiyanak ta. Sa di naman nga ta tinap na palan. Jakab mo. Ngam abangan no nabartak mananday tiyahin no sumampan. Di naman dino sa tilugan na rin. Amuklatan amapan agbartak day tiyahin. Basta di na inaramat tilugan na. Anyan. Kanayo lang ti pa nagbarbartek na. Sana sigur nga aking inom. Nga manipod na pa ay ni Mayra. Nagpalinan na kasjay. Ay. Kasangyak ko. Indat mo talaga. At tanti anak ta. Tagus ko yan. Kaasimot ti anak ta. Agsangit bahan. Alah, inta sabtan ni Dani. Dani, iho. Itatanaw-awan ka. Agsarita ta ko ba, anak ko? Mama. Saan ka asimot akasta? Awan apulos bisyong ini. Ngam ita, dandan ni inaldaw batan ngagpartag ka. Pasensya na yun, mama. Panagrik na ngamin. Kahit kaslawanan ti ser-ser bitibiyag ko. Amok agapukin ni Mayra ti pagkaskas ta ang anak ko. Isa pakawanan ako. Dakal ti basol ko gapu iti inarawit ko. Dinadaal ko ti relasyon nyo iti sipit anobiyang. No sana gapu kanya. Nalabit da kayo ti nagkatuluyan. Kat nalabit saan ka akastay ta? Naragsak ka kumaitisiting tinubiyang. No da kayo ti nagkatuluyan. Mama. Makawanan na kanak ko. No amok lakas to'y tibong ati amin.
Jakla ko man inarami ti kasjay. Impabuspusak ti amin, tapno agsina kayo itinopya. Nagbaligi ak, ngamjak ni namnama asikamot gayam ti agbalin akaasi, gapo iti aramin ko. Isa apakawanan na ko ayo. Wala, lipatan yung dahil mga. Ikarigatak ti lipat. Pilitat nga iwaksi ti panunot ko ti sigudan no biyak. Tanamiris ko. Asyak mo't latag balin ang nakakaasi. No sa anak nga ag-move on. Lipatan tayong kinapalabas mo ba? Mga barwanan tayo. Mama, matakadwa kasi bang pwede? Ni Aileen. Aileen, iso ni Mama. Naimbang nga oras yun na nga. Agmano at? Kasya na katitios balasang ko. Ala, sumra kayo. Iti unag ti pagsasaritaan tayo. No kasta, ikasarmon ti nobya, miho. Well, Mama, nasigpot ni Aileen. Pinanaka mabalasa. Waniho. Di mon ibinsa-binsa nga ibaga tinapintas agalad tinopya. Tanadlaw kumat daytakan ko na. Kan may sa awanan ti rumba nga pagtanaka manak ko. Tasaan ako na makibiyang iti dayta. No asino ti kayat mong asawaan, adakan ka dayta. Saan ako na makibiyang. Saanan asyak ti agpili iti agbalin nga asawa manak ko. Kan ulitag ti agkitaw iti pambakawan. Gapo iti inaramit ko iti kanukas. Mama, lipatan yung tinapalabas. Ngamin, naaklon kong ti amin. Talaga siguro, asan ada kami ka ni Mayra tinaykari para ititunggal may sa Mama. Wan, iho. Talaga siguro ani Aileen ti intad ti Diyos aparagan ka. Iso sige, tulagan tayo nga rudan ti panagkalay sayo, anak ko. Bueno, gagayam, di tanti nagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam Eugenia Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina, kadatayo amin. Biyag, ti tao. Nya matanti kastoy pa nagbiag. Ha? Apa yan? Ba't na kay? Ay nagpagpupudutam asin mangpal. Adda ka di kaapam. Awan! Kasano na ito yan? Apay aya? Naikatak iti trabaho ka. Anya? Ay, dahil tanti ka na yun ko nga ibagakan ka, Raymart. Pimod mong ti pagdandanagak. Basol mo taka na yun ti panaglangan mo. Sano sumrag ka, naladaw ka. Takasano, kanayon ka amahang over. Anya ka matang? Imbes nga andingayan na, tapno lumag-an, tirik na. Hanggang kasta ka na. Raymart. Anya ka talaga itibiyag mo? Asawa o no kaaruwam lang? Raymart, lakay. Gagangay iti may isang asawa akas kanya, timang sermon kanta. Tapod no mo. Osan! Rumuwarak mo lang? Papanamanan. Ay na pare! Isatam lang dito! Uwan pare, dahito lang mo tiyan mo kasolusyon iti problema ka. Ara. Una pare! Una nga klase iti problema ay may isang solusyon na. Arak only! Uwan pare, iso nga, agyaman tayo iti nakadiscover iti ara. Tanawan ti ara. Ay sos, awanin na tiragragsa. Ken kangrunan ti amin pare. No adarak, adamat solusyon. Kunin ka dito pare! Wen, wala. Agsyat takit di. Masakit ti ulo ka. Kasano adi ang sakit? Kat parbangon ng idisimang ka. Kankas na ulay abartak mo. Kastaya? Intulod na kadi kumpanin. Apay, di mon malagip. Saan? Raymart, kaano aya ang maikat motivasyong iti araw? Karerain ko. Pangasin pa di naksermonan. Nasakit ti ulo. Sermon nga adalaok na nga ayat dahil aramida.
Panangisakit ko kan kakas asawa, Raymond. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamot kan ka. Isa ang mabaling ka di. Sarda nga mo ti panaging inom mo. Agpakpakaasi lakay. Nelly, di nakla ka di maawatan eh. Among mat, ada ito lang tiyan mo asolusyon lagi di dumdum teng aparikot ko iti biyan. Raymond, saan nga arak ti solusyon iti problema? Iso, malag-anang tiriknak no nabarte ka. Malipatak pa iti problema. Juan, ngam temporary lang ang data. Tano na po kawan ti espiritu ti arak iti bagim. Agsubli iti normal ti panunot mo. Kat malagip mulat ta ti parikot mo. Iso nga ron ano mabalin kat diretso ti uminom iti arak. Tapno diretso mo't ang malipatak ti problema. Kas iti kanayon nga ibagadananan kantatang kanta. Ni Apo Diyos laang ti solusyon dagita ang problema. Inaramid kung dayta, iti madadadal dagiti mula. Nagkarkarara ka. Ngamamunlat ta. Napistilat ta dagiti mula. Idi na ikatak iti trabaho. Nagkarkarara ka. Asapay la kumata maasyan tamot laang kanya. Kahit alaan dakmot laang. Ngamaman. Iso nga awan serbi na dagita nga ibagbagam, Nelly. Pakawanan na kakumati Diyos itikas na nga ibagbagam, Raymond. Ni Apo Diyos ti konkontraam itikas ta nga ibagbagam. Ibagbagak latipod no. Diyak kaya tiagin sa santaw. Ta si aaklunak mo't asa anak mo't anasantuan. Oh. Agrubat ka ta inta makimis. Masadutak. Mapan ka siksi ka. Maturo ka. Maturo kan to numalpas ti misa. Di nakman pilitin ta amangan no makaturo ka kay simbahan eh. Ikan, taituro ko. Nasakit ti ulo. Kahit napanan ni Rimat ngay. Napan nag-apply iti trabaho na, tatang. Kanya pa na trabaho, tinaplayan na. Padasin na kano ti agpasada iti jeep. Ay, makin jeep ngay. Jay may sa akong pare na, tatang. Mayata. Eh, sayang ti sigod at trabaho na. Nagpintas ti kumpanya nastrekan na. Ay, sinayang na. Wan nga ron ah. Gapumot la iti aramid na, tatang. Ay, wun ay lakit na jataw. Saan mo ta sigod na manginaw? Manipod edin ay barkada. Isumutang tinangrugyan na ngagbarbartag. Wan nga ron. Iso nga iso ti pinilik anak asawaan. Tawan mo't bisyo na idibaro. Ngam ita, nakasursuron nga agbisyo. Bayam, tumulong kami kaninanang yo amang bagbagakan kwa na nilay. Agyaman na, tatang. Tano kas jay abagbaga agpudot ladakos. Kanayon na nga ibaga. Nga agyaman ang kanong taarak laang tibisyo na. Banag apagsangsang itak akan ayon. Tano bagbaga balasubas ti sumbat na kanya. Ay, Adun tinagbaliwan ti asawa, tatang. ay ala bayam ta kasaritak pumanay balasan ka. Adda ka si ti Diyos. Patsya ka din na itulog ang maigumon ni Raymond itibisyaw. Di ka lagbay naman te. Ibagbagada asi ka timang isungsungsung ka ni Raymond nagbarta. Bibiyang ko kuma. Apay, di mo amo asi ka ti sarsaritaan nagititat tao? Ayawan bibiyang ko. Sa anak nga piktado. Tasaan matapod no dayta? Oh. Anya sana pud no? Sika tinang isungsung ka ni Raymond nagbarta. Manipod ka no din nagkuykuyog kayo, nagbalin ka no namang martag ti kumparen. Iso timang isungsungsung kanya. Anya? Kapod. Iso timang isungsungsung kanya. Palso dayta. Damag. Unay mata. Kano iso ti kanayo na mga wawis kanya kamapanag siya. Wan ata nakasursurukat nga rudan. Insuro nga bisyo. Tala ka man. Matibab ka na eh. Karabita po ang asawa. Si kalat na putang nga asawa kasta. Naglawat. Wan, namapaisuan ka ngamin. Unay kamatan. Babawi ka ng asawa ka. Na, si kapit tagdaganas namang ibagay tikas sa kanya. Nakarkarupay kanya ka. Agbabawi ka na kay asawa itinabisyo akas kan ka. Pumanaw ka na nukas na tikayan mo. Si katinang ibagay tikas ta ha. Ti ko nam jak maaramid ti pumanaw. Wan, pumanawak ta na umakon. Nabandog ako nga ungat iti na ito nga impyerno. Mabiyag ko ti baging nga urawan ka. Tanda mo trabaho. Sawo ka laso. Aramay ti mo, tapno alpasan. Oh, apay man ang kasangsangpot
Kat mo pailaan ng nagunagan ti sanaay mo. Ay, problema. Problema ti. Adala ka din ng parko, taksi ba rin? Dakkel ti dadahal ti lugan. Anya, aking pasol nga eh. Siya nga rin. Kat, adda ka din nadangran. Awan mo gini. Iso na lang, ta makagastusan. Sa kayawang kwarta. Ala, iremedyo ta ti magastos, Raymay. Mano ayala ka eh. Problema talaga ti kastoy. Apay nga agsasaro no ti problema dumdumtang iti biyag ko. Apay adi panawan da kita problema. Ala, di mo panunutin day ta. Ay nakasano adya panunutan kat makagastusan. Siya ti manggastos iti pan nakatarimahan ti nadadahil lalugan. Mairemedyo ti kwarta ko nakmat. Well, may remedyo. Agam ti damdamagat. Apay akanayon adumtang ti parikot iti biyag ko. Apay nga ta? Gaputad da kurang itibiyag mo lakay. Kurang manan nga. Ni Apo Diyos. Ah, Di ka ba ngamin makimisa? Kandi kan samot agkarkarman. warak man. Kastamlat na nakanayon. Tunggal da ka matik ti may papankin ni Apo Diyos. Yaw awan mo ti salitaan. Basta rumwarak, tada pa na. Papanamanan. Inak iliw-liwag ti parikot ko ha. Bas labo, tak ti uhulok iti kapapanunot. Iso mo inak man iliw-liwag da ito ya parikot ko. Papat siya madyasawa. Arat ti kabilga na solusyon iti parikot pare. Kung nga ron ha. Okay siya, jakpat dyan ni pagat ko. At wala amin nga bagpagana. Naimbagpay kat ngagpay so ti arak ha. Makasulba. Kasi ta, naragsakan. Awan parikot ko ita, namadama ti siyap ta. Uwan! Nagraragsak na ikit ya. Nukayat mo tagpat-pat nagta dito. Nainom ta amin na sweldo. Amangan magungit ni bagat mo. Awalan pare, timbak kiyasin yun. Tigre na asawa. Nagsina kami na. Iso, I'm free. Kanya? Apay nga. May tawan asawa na. Tawan mang sir-sermon. Kan mga abakan ka pare. Iso masyakti ka. Tulalin ako. Sinamat na ni bagat mo. Tapno awalan ti sakit ti ulong. At dahil kiti tagbarta ka. Tatlong matay iti konsumisyon. Panawan na kan. Ha? Ay, tsak marami na ita parts. Uray kaskasan. Ay, ayat di bagat. Tsak kabailan ti maisina kan kwa na. Ano saklatan. Hinalawat na no datuma. Kahit awan trabaho mre, Mart. Awan pa itananan. Madama pa iti repair ti lugan nga man maneho. Sa inal daw ka ama pa nagbartag. Imbisa sumapol ka iti pag-sideline nam. Jack maipamaysa. Nasakit ti ulo kag pampanunot na na. Malasak sa hamat na ipas nga. Tapay nga sa saron ti parekot ko dumdumtan. Kaya't ko di makailiw-liwak. Kaya't arak lang ti amok makatulong kanyak nana. Ay nakalukwan day ta pa nagras-rason. Solusyon ay adayta. Manayunan kit di ti parikot mo ay ti kasta nga raramidan. Ta siyempre madadaal ti salon at mau. Kadagiti amin na problema dumteng iti biyag tayo may salaan ti solusyon dayta. Ni Apo Diyos laan. Agkararag ka anak ko. Kan pagbabawyam dagiti mading aramid mo. Sa kanto agdayaw kan kuana. Kita no pumanaw dagita parikot. Amom anak ko, paset ti panang subok ti Diyos kada tayo day taparikot. No kasano ti kinatibker mo amang sarangat kadagita. Iso di kag paatiw iti problemam. Kan may sabasit la parikot day tangam pagpadak kalumat anak ko. Nanang. Agpanunod ka kuma. Ulitak di mo dadaulan ti salon at mo gapulang iti arak. Pare, sumurot ka? Ha? Sa dino pare amante. Ija lugar tabayo ko. Pista na gamin. Kita mag-relax ha? Sige pare. Kaya't kulita. Sigurado man nga roon at isyat ijay. Agad mo na. Iso mo agsagana ka tama pantanubi ka. Siyakti magam mo. Iso di mo pakadanagan ti kwarta pare. Di ka mapan. Apay aya aparitan nak amapan ket ilipredak man. Sa anak man nga gastos. Uray pay. Basta di ka mapan. Sigurado aday tantuman agbartek ti aramidan nyo ijayon. Agsubli kami matladagos bakit? Basta di ka mapan. Makaamu ka no din agdenggan. Pumanawak laungan no kasta ka, Raymar.
Anya? Kaya't mo ngagsinata. Ala, saan? Awan pa'y ganas matikas to'y. Si kalatan ti matungtungpal. Ure agang pa kami. Basta saan asumurot kadagigay pada na nga Raymay, naamam ka din ti damag. Damag nga. Ni pare amante, na disgrasya ti taksi aman manehon na. Nabartag ka no anag manehon. Ada iya ospital ita. Anya? Ay, sige. Mapanak na di ospital bakit? Anya gaan nga ospital ti ayan na? Agyaman na ta sinarungkaran na pare. Naipagkapay ta sinarungkaran na. Gamjasawa. Talagang awanan. Di nak malagi po yun pare. Pare. Apay akas tamat din tilang ama. Awanan. Pinutagtagtag ito sa akin pare. Pare. Awanan. Inutil akong pare. Nasaysayan lang kung mananatayan. Yung titikas tayo nagbanagap. Diyan maklong tikas tayo nagtumpalan pare. Ala, di ka mapukawan itinamnama pare. Pati karam ti pakinakan mo. Kabalam na ita. Ada kami lang dito eh. Tumulong kami kan ka pare. Saan nakabaybayan? Aginggat kabalak. May asawa ka. Riwan na nga. Apayakas na lang unay ti panangarakop mo kanyak. Apayan. Agyaman na kiti ka na yun na panangbagbagam kanyak bakat. Gusto ka. Awan ti din tinalabas na panaginom iti arak. Ken saan a solusyon ti parikot na ita. Naayat unay ti Diyos. Tawan ti nakas na napasama kanyak. Nailisyak iti mabalin na pakaisag bagak bakat. Mapanunot mo itan na kay. Di mon urayan nga dadakas ang mapasamakan ka sa kanto makapanunot. Ay, agyaman na. Nagbungan ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Pagawanan na. No kanayon ka nga apahin. Gapoy ti panagababurido. Sorry bakit? Tinasayat. Inta makimisa itong bigat. O sige, lakay. No natibkar ka amang sarangat kadagiti panubo kadumtang itibiyag mo. Awan ti rumbang a pagdanagam. Tanda ni Apo Diyos amang bayabay kan ka. Bueno gagayam ditan dinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Musical scoring Eli Palacio. Insurat to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan God bless kada kayo. Amin. Biyag titaw. No ada kasapulan ti may sa tao nagsaya at unay ka. Ngam no makita da nga awanan ka, ikuspilda ka, nga ultimo mismo akabagyam wenno kadaraam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agbayad akmanin iti tuition fee, Lola. Sige, Alden apo. Apag isaw, mairwar kuntay pensyon ko nubigan. Kuyugan naktawan. Lola. Lola. Anong saan nakapagadalin, ha? Tanong makalpasa. Kat makasapulak iti trabaho. Di kayo ito baybayan. Ay na, apo. Pagrabang timang paadalkan ka. Taapo ko kak nga raw. Ay, naing baglakit din tanda kayo, Lola. Kaya nakasingsingpot kayo. No awan kayo. Japan mo, no niya tinagtungtong parang tibiyag ko ita. Apo. Talaga siguro nga awanin patag ko iti inak, Lola. Umadanin ti pa nag-graduar ko iti kolehiyo. Ngim di na pa'y malagi pa sa rungkaran. Ala, paspasin siya ang latan jay inang apo. Tama kumikom siguro ang mga asikaso kadagiti anak na. Okay lang, tanda kayo, Lola. Da kayo tinakariknak iti pamatig ti budmud nga ina. Wan, apo. Ipatpatag ka nga minunay.
Sika, tigamang ko, Alden. Ipatpatag kayo mo't lola. Kat agyaman ak iti day tapang matag. Kwartayo man nanang, nagpensyon kayo, saan? Uwan, anak. Nagbayad ngamin ni Alden iti tuition na. Alaang pailaang tulduag asaw. Una yan, tuition manan. Di talatan ti papapanan ti pensyon nyo, nanang. Di kay pa'y makaipurwakan ka dagiti akpo kuyo kanya. Pasensya ka, Naida. Naimbag tula numakalpas ni Alden iti panagadal na. Adakit di pagpaborito yung apo ko, ah. Ni Alden laangan ti apo ko yun. Tatunggal agdawat hakiti kwartayo. Dalaangan ti yawat yung kanya. Ay da, may sala a semestre ti urayan. Makalpas dun di ka anakam iti panagadal na. Bayam anak ko, numakaturpos ni Alden. Nayunak taon ti itagkukan ka. Kaanong tupay ngay? Kasta kayo kay Dia? Ada pagpaborito yung ay ikaniti kwarta. Basit lang nga anusan, anak. Kaasimot nga hindi ka anakam. Pinanawan lang arudan ti kapsat mau. Sa di pa'y la makaturpos iti panagadal na. Anya laangan nga iti agbalin amasakbayan na. May samot na dya kapsat ko. Kasla nang ibati iti uken, iti namayan na iti anak na. Irresponsable nga ina. Papanam, apo. Lola, inakumusarong karandanan kung dagiti kakabsat ko. Sige. Total, awan klasen ita. Sige, mapan ka, apo. Tamok akailiw mundinam. Umyan ka kadi ijay. Uwan siguro, Lola. Iso na lang tawan kaduwayo dito balay. Una, sumurot kayo. Hintay na duwa iti balay danana. Ay saan na po. Si kalatan ti bapan. Amangan numakangagak manon iti agkakasakit asarita. Manipod iti may kadwa nga asawa ti inam. Jak kursunada ti ugali da ijay alalakay. Iso si kalatan ti mapan, apo. Agbati akon. Naimbag nga oras yun, nanang. Ni, apay nga ka, Alden. No kwarta ti ka sa pulang, awan kwarta ka na ko. Among mati opat dagiti adim nga agad-adal. Sa anak nga may agdawat ati kwarta, nanang. Umay kayo lasarong karan. Kailiw kayo nga minin na makita, kung dagiti kakabsat ko. Alang nga rod, sumrag kan. Ngamne, di kag sadot-sadot dito'y balay ha. Tagungot ti asawa. Di na kaya ti senyorito. Oo, nanang. Aw-awir man nga rod ti basit nga adim taglabaak. Naurnong ngaminan ti murang me. Malaman, Alden. Apay, di ka pala gawin. Ha? Imbagak kanina nga umianak dito balayo, tata. Ket pagturugam dito ingay. Awan bakante asilid dito balay, Alden. Ha? Oray ti salas ti pagturuga ko na. Ay. Di ko magindaan dyan sufata. Kabarbaro tayo dyan. Agi-aplagak langan iti datar, tata. Ay agawid ka din. Masikuranak mo da sa bali at tao makikita dito balay. Sa anak na komportable. Uray ta nakasarita mong tinang. Ken nakabanding mo dagiti anak ko. Iso mabalin mong ti agawid. Sige nga rin, tata. Nay, nagawid ka mo't ako. Kunak man no kunam nga umyan ka ijay balay dananang mo. Kwa, nagbabaho yak, Lola. Amangan ngamin mo sa anak ang makaturog ijay. Anya, malasumrag ka nga rudan. Ay, kunak ano kunam ang maturog ka ijay. Tailiwang pa'y dagiti kakabsat mo. Into maminsan ton, Lola. Mala, aginana ka nga ron ako. Ay nakagluto iti pangrabyan tawan. Pakawanin na kumapo. Nainulbudak ni Lolak. Diyak ngamin kaya't amasyan kanyak. Tamang magsakit ti baro ko na. Bakatan ni Lolak. Iswan mabalin. Diyak ko makayat amairaman nga diday. May papan iti sitwasyon ko ita nga apo ko na.
Ayan ni Nanang Alden. Aday di kwarto, ante. Apay nga da ka dito balay. Awan klase maya. Inton aldaw ti klase, ante. Oh, awan gayam klase. Nga mapay nga da ka lang dito balay. Imbes sa mapan ka kumamatag sapulik ti pagkwartaam. Tapno da pangalami ti kwartam nga ramata mi ti pagadalan nyo. Aglabat pa ngamin kadagiti murong may ni Lola, ante. Ay na Alden, kurang kay ti diskarte. Nung nasapa ka kumanagriin, di nakalabakan, kat nakasapul kamutan iti pakitang danam. Ado ti mabali na pakitang danam dita. Di kalamasyan ka ni Nanang. Namnamaamlatan ti pensyon na. Si kalatan ti papanan ti pensyon ni Nanang me. Sana bali, ante. Tainton makagraduarat. Agsubalit akto ko ni Lola. Diyak to baybayan. Ikuyog ko ni Nanang ijabalay. Tamay stress lang, lusika ti kadwana. Ibusang mati kwartana. Ay, saan? Diyak kaya tapanawan kay daan abalay tayo, anak ko. Kanuray daan, tanapintas pa ilaan. Nanang, may mayat ijay bala apag naudan nyo. Tamasi kaso kayo na imbag ijay. Sana kas ditoy. Kanayon nga awan ni Alden. Kanibusan na ti kwartayon. Agad-adal di ka, anakam. Siyakmat lagi mabalin na makatulong kan ko na. Dagiti apo ko yung kanya ngay. Awan pakibiyangan nyo. Di yung idatulunganan. Awan mo't anak mo nga agad-adal iti kolehiyo, anak ko. Tapasig damot amin abulak bowl. Diyay lamapan agbarbar tatar aramidan da. Kapilitan akas dyan aramidan da. Tadi yung mat ngamin idapagan ano. Di yung idatulungan. At da paborito yung apo ko. Isong agrebrebeldedan. Anya? Uray dyan labasit nga po ko yun at itulungan nyo. Barang isundo ti maka-eskwila. Ala, tubulong akto inton agkolehiyon. Apag isunto no makalpasan ni Alden iti panagadal na. Kanon tupay ngay. Alaki din, mapantayon ijabalay. Tay jayan ti pagnagdan nyo. Pag sidaan da kay itinaima si Jay. Kundi kay ito ang trabaho. Tasyak taglabay ti kawusyo, Nanang. Saan nga road? Lading itag. Ngamjak mapatganday taakid daw mo, anak ko. Hello, Ani. Kabagis. Nakaawag ka man? Wana, tay palagip ko ti pagrobong ang kanyal din nga anak mo, Manang. Apay talaga linipat mong anak mo. Di mo sustentuan, Manang. Ay naadin ko ang mumit nga upat dagiti anak mi kini Robert. Kaputang pension ni Nanang. Ipabaklay mo man amin ng gankuan at magastos para itanak mo. Ay, madi-mati kasta ha. Tani, saan mo't lamay may sa kapo ko ni Nanang? Adamot ako ko na kanya. Di na paitan mapurwa ka ni ti pensyon na. Tani Alden lang tanti may ranranon. Sige tani, adape aramida. Baliwan tanto tagsarita. Bye. Rupat kwarta mo't dadya kapsat ko. Naapal umay. At ito'y tinayan ti sildo, bakit? Ingkanto'y katangan na kita anak tayo tibado na. Sapatos, ganda dumapay, ha? Wala nga. Agam na para lang ka na kita anak tayo ta kwarta. Di mo ilak aman dya anak mo iti kinabalasa, ha? Wan. Sana bale, taada ni Nanang amang mangtag iti kwarta na. Wala. Rumbang la ni Nanang mo timang suporta iti anak mo. Takasla ampun nanday jay. Dagiti lang anak ta, tipang ibukbo kami iti atensyon mo. Wan, Robert. Lakay, imawag ni Nanang. Agradwar ka nun ni Alden inton bigat. Tumaray tayo ka di. Makagraduar gaya man. Wan, lakay. Ngumjak impasigurado ang makadaray tayo wano saan. Tasikat ti agdesisyon no mapantayo wano saan. Ay kahit mapantayo Ang mga nusikan tumot lang kag gastos iti pagsasangwan tayo. Pwede uray saan ito kasta. Unamot ni Nanang na isunto ka no ti makaamoy ti handa. Sige nga Rod. Mapantayo. Awan ni Magpagada. Anang, nialis ni Mangi Marcha ka ni Alden inton graduation na. Tama nga numarigatan kayo magna. Ha? Kenrumbang laan ni alis ni Mangi Marcha ta isutina na. Ay, katwan lata, Robert. Ay, nasaya at mata makalpasan iti panagadal na.
Tapno makatulong mo kadagiti kakabsat na. Nung kasta, ninanang man ang tinaggastos iti pagsasangwan tayo ita, manang. Katwan anyapay nga. Naimbag kininanang tawan paggastusan nan. Ngam siyak ngay, amumat nga upat ti anak ni kinibayong mo. Nakiasawa ka pa'y lang amin. Nanayunan lang ti paggastusan. Ang malasa na bali. Tamaudi siguro na paggastusan ni nanang daytoy. Ta nakaturpos mo ti ni Alden. Nakagraduar kan ka anakan. Ay naimbag ka pa. Ay naka-eskwela ka. Ang dagiti kakasinsin mo. Diyay lagbalbalog tararamidan da. Isa kablaawan ka anakan. Nagyaman na kanti. Alden, nagsarita taman ba raw? Mabalin ka di ipan. Panawan na kami pwede ka ni Alden. Sige. Basta di ka mangliplipat, Alden. Kanakan. Alden, itata nakagraduar ka. Sigurado ang makastrek kanton iti trabaho ni kinabi. Ay, di kanto ko mamangliplipat Naglagi pa. Upat, naging kakapsat mo anas ka na tulungan. Sikati inauna, iso apagrebengan timang tulong kadakwada. Agtay ka pa iti board exam. Wan, mabitla daitan. Nay, kaya't ko lang nga ipalagip ka, Alden. Asak ba'y at tumulong ka iti sa bali at tao. Unang ti pamilya. Da kami adadakkel mo. Ken, dagiti kakabsat mo. Ano awan ti ina? Awan ka man dito'y lubong. Dayta, tilaglagi pa makanayon, ha? Alis, bakit? Sumapol ka mo tan iti panggadak. Kasanong ti basit nga anak tanong trabaho Asino ti mga awir? Ipan mo pa'y layjayan ni nanang. Kata kami niti trabaho. Pinadakas dak iti pusme. Anya, kasano apang madakas ti naramid da? Impulong dak akapit ko kano ti kadwami nga empleyado. Ngamawan mat tinapudno na ti pagpabasol da. Anya? Nasakit tinakam ko. Tawan kinapudno ti pagpabasol da kanya. Apinay nga inikat da ka adagos. Di da pa'y nagdamag na imunakan ka. Bye-bye amon. Kaya't adumakil ti kulo. Dua kami ti ibagpagad akabit ko ti inikat ti boss. Ay niya. Kasi magsapol ka ni ti trabaho. Tanay, estambay ako. Lola, manipod ita. Siya akong tiaggastos dito balay. Kaya manipod ita. Diyak kaya't ngagbannog kayo. Agina na kayo. Kaya nagyaman ako na iti sakripisyo yo para kanyak nga po kayo. Ay na, unay lakit din. Ay ato'y apo ukaw. Nakasingsingpat ka. Una, nakasingsingpat kayo ng kanyak lola. Ay wan, awan trabaho intong bigat. Iso araw mo tayo, tag-relax. Ipasyar kayo nga. Alden, kaanakan. Damag ko nagsweldo ka kanon, barok. Ha? Apay ka diante? Ay kwa, mangtag ka man mat ititulong mo kadagiti at din barok tani. Awanan kami ita. Wala ante. At tili magasot. Ano sa niyo pala dayta Limlimagasot. Apay manot sweldom iti pagtrabaho maya. Dila mabalin anayo ng baraw. Uray anayam ko maa 2,000. Gumatangak ngamin iti bagas kan si daan mi. Kan masapsapol mi na iti kusina. Ay, kwa, naibangkok mo't kami ng ti kwarta, ante. Kaano aya mangirwar ka, barok? Ha? Ay, diyan ka mo, ante. Ala, inton mangirwar kan to. Ilak-aman da kaming tawan. Pangaasing kumakaanakan. Tupay kat adito iti pakasangakag kan karobert. Pingada ka dito Pumanaw ka. Nugayang nga relasyon nyo iti sigod akatrabahwang. Pumanaw ka dito kunak. Aglisi ka iti pagnak. Taikak iti pagnakman ti kabit mo. Amo na magdan asawang nga tinutupan na kapay lang. Pumanaw kan kunak met. Di
Tinak pagpungtutan ta ang mga noon niya pati maaramid ko kanta. Apay nga aramidam di kastoy kanya, Robert. Saan kan nga ay ayatan? Nirodora itan ti ay ayatan. Iso apong manukan. Pwede ka madanagan. Tano makasapo lang iti trabaho. Mang tedak to iti sustento yan nako. Nanang, makipagnaad kami dito'y balayo. Ha? Ayan di asawam nga ay. Nagsina kami, nanang. Anya, pinanawan da kami. Simurutan iti babae na. Anya, ay nauna yan. Di nala pinanunutan na kiti anak yaw. Mala, agnaad kayong dito'y balay. Nagpensyon kayo, nanang? Wan, anay. Apay ay anak ka. Mangtod kay mamatiti kwartayo tani. Awan isa amin. Ani, ado kami akabalay ni nanang. Di mo kumadawatan ti kwartana. Taupat dagiti anak ko. Ni, jak matdawatan namin. Makibingayak lang mat. Kan may saawan ko man pakibiyangam iti pensyon ni nanang. Tani Alden tinapnapanan ti pensyon na idagad adal pay lang tanak mo. Ibagam ngamin iji asawang. Ta sumapul iti trabaho na. Ta sino ka kumamang mandarita sa awak manang? Man nakibiyang kamay. Kat agpay sumat asadot di asawam. Ay na, gusto da itan. Gusto rin lang, nanang. Auntie. Di ko kumamot pagkapaan ti pensyon ni Lola. Maasi tayo kumamot kan kuha na. Bakitin? Ngim obligaan nyo pa lamang tatiti kwartayo? Itatad ng trabaho, Malden. Bayadam tinagas-gastos ni nanang kan ka. Agsubad ka matay, ti utang mo na imbaganakam. Isamang tad ka ti wartam. Awan maitag ko, auntie. Ngamin, ni Lola tinakaisang ratan ti sweldo. Ta isulaan tinagrigat. Uno nagsakripisyo. Tapno makalpasak iti panagadal ko. Dagiti kakabsat mo ay anak ko. No da mabati asweldo. Wen, mang tedak takakabsat ko na kita. Patpatgak ina. Ngem ni Lola ti priority nanang. Ngamin, iso tinakarik na itipod no apang matagtimay sa nga ina. Iso ano da maitid ko. Yamanin nyo. Ngem no awan. Pasensya kayo kaman, nanang. Auntie.